بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тхан сийлахь лераме, тхан паччахь Рамзан-Хьаьжа, тхан мехкан да, ислам дин турпалхо, сийлахь хилла долчу Къуръан гӀуллакхчо, хьайн ден некъ ларбина кӀант, хьайн ден сийлахь хилла болуш болу некъ нохчийн вуьззина къонах, тхан паччахь Рамзан-Хьаьжа. Сайн цӀарах а, вай массо а бусалбанех цӀарах а, хьо винчу денца декъалво ас, веза хилла волчу Дала декъалвойла хьо. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ХӀокху деш бу бохучу наха гуттар а далла деш цхьа хӀума ду-кх, интернет чохь болчу нахе ла ма деха, шайга ладогӀа бохуш. Делахь а шайга ладогӀарх нах юхатоьхнарг, аша иза нахана хьестабалар, нахана мотт хьакхар, иза а бахьанашах цхьа бахьана ду, къаьсттина харцонца, зуламца волуш волу стаг, цуьнан зулам къайла а хьош, цуьнан и зулам хаза деш, цуьнах турпалхо а веш, аша хьоькхуш болу мотт а, иза шу шай хӀинццалц шу цхьа нах ду моьттучуьнга ладоьгӀуш хилла болу шайн хьажий муьридаш цхьаьна дӀабирзина шух, хӀара хӀуманаш бахьана долуш. Ӏеламчу наха, хьалха дӀабахана хилла болу Ӏеламчу наха яздина жайнаш а цхьаьна ду, оцу паччахьан неӀаре хьийзаш болу Ӏеламнахана инкарло еш, чӀогӀа инкарло еш хилла цара, хӀунда аьлча деш ву бохуш волу стаг паччахьан неӀаре иза хьийзича, цу паччахьан дезарг цо дуьйцу дела, я цу паччахьо деш долу зуламана цо инкарло ца йо дела. Суфьяну Саври бохуш воккха Ӏелам стаг хилла, цо аьлла-кх: «ما أخاف على العالم من الشيطان». Ша шайтӀанах ца кхоьру аьлла цо Ӏелам стагана. Амма «إنما أخاف عليه من سلطان جائر إذا قربه». Амма харцо лелош волу, зулам деш волу паччахьах-м кхоьру ша оцу Ӏелам стагана, цо и шена герга вигахь. И Ӏелам стаг цу паччахьо герга вигахь тӀаккха-м кхерам бу хьуна цунна, аьлла цо. Дуккха а ду и санна церан къамелаш даьхкина, нагахь санна и деш ву боху стаг оцу паччахьан неӀаре лелар дукха хуьлуш иза валахь а, цуьнан динехь иза бехке велаш, аьлла цо. Фудайл ибн Ӏияд бохуш воккха Ӏелам стаг хилла, цо аьлла: «Нагахь санна шуна паччахь неӀаре лелаш, паччахьан неӀарехь Ӏелам стаг, деш стаг гахь а, хаалаш, иза жуьлиг ю шуна», аьлла. ХӀунда аьлча оцу паччахьана цуьнгара цхьа хӀума цо хьаоьцур ма дац, цунна цуьнан зулам цо хаза диний бен, кхо кхуьнгахь долуш долчу динах цхьа хӀума цо дӀадаьккхиний бен. ТӀаккха тахана эхь ца хеташ дӀа а хӀоьттина, къамел деш ву хӀара муфти, ислам дин турпалхо, паччахь декъалвеш ву ша аьлла. Ислам дин турпалхо, сийлахь хилла долчу Къуръан гӀуллакхчо, Делан элчан суннатан гӀуллакхчо. СубхьаналлахӀ, мичахь хӀун дина аша ислам дин турпалхо хилла? Мичахь суннат толадина аша? Муьлха суннат дендина аша Нохчийчохь маьждигашкахь? Муьлхачу меттехь Къуръан суннатца Ӏамал еш дӀахӀоттийна аша? Мелно и Къуръан суннатца Ӏамал еш болу кегий нах хьийза а беш, уьш ваххабисташ бу бохуш, тахана а царна цӀераш а тоьхкуш, и нах хӀаллакбойтуш, и нах хьийза а бойтуш, и нах чу а бохкуьйтуш Ӏаш дац шу, шуна эхь хӀунда ца хета хӀара хӀуманаш дийца? Сайн цӀарах, массо а бусалбачийн цӀарах хьо винчу денца декъалво ас бохуш, къамел деш ву хьо. Хьайн цӀарах а, хьо санна болуш болу, дин доьхкина мотт хьокхуш болу, хӀокху сайн муфтиятехь болу, хӀокху деш бу бохуш нехан цӀарах а декъалво хьо ас алахь, хьо наха, хьо бусалбачу наха векал а вина, бусалбачу нахана коьрте хӀоттийна вацара, я хьо бусалба динаца хӀума долуш вацара, я бусалба динаца шу бала болуш дацара. Шу ша долу дин хӀара ду. Шу ша долу дин хӀара ду. Зулам дац олуш, и зулам хаза деш аша беш болу болх. Ва шай, вайн дукха ду-кх тӀе дуьйцуш долу хӀума, шайн синош ца кхоош, хьайн доьзал ца кхоош. Аша шайн синош ца кхоийна бусалбачу динан мичахь хӀун дина аша? Маса стага са дӀаделла аша? Тахана ахь дуьйцуш долу гӀазот муфти, ахьа ваджиб ду цига вахар бохуш долчу маса стага аша шайн са дӀаделла цигахь? Доьзал ца кхоабеш, доьзал ца кхоабина маса доьзалхо дӀаваьлла шу аша тахана гӀазот ду бохуш болчу цу тӀамехь? Хьуна эхь хӀунда ца хета хӀара хӀуманаш дийца, ва нах? Шуна и ца хетий-м нахана уже билгал даьллера иза. Делахь цхьа жиммал мукъане а нахана гуш ду-кх хӀара, шадерг а аьлла, юхавала ца веза стаг.